So prompting people, for example, in one of our very famous early trials, who people were late paying their tax, just to tell people something which is true, which is most people pay their tax on time, and you're one of the few yet to do so. 15% increase in payment rate. When we implement policy from behavioral science research or tests, trial and errors, what are the biggest challenges that we might face? Each government, each country, each society has their own character, has their own terms and conditions, something like that. So when you try to apply this behavioral science, can we duplicate or copy and paste from here to there? The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret สำหรับใครที่กำลังรอหนังสือ The Invisible Leader หรือว่าผู้นำล่องหนตอนนี้พิมพ์ครั้งที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวางจำหน่ายแล้วคุณสามารถหาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับช่องทางแรกครับ Line Shop ครับของ The Secret Sauce เองนะฮะแอดไลน์ตาม QR Code ที่อยู่ในคลิปได้เลยหรือว่ากดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เช่นกันอันที่2ครับตามคำเรียกร้องครับร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณตอนนี้มีให้ไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคิโนคุนิยะ B2S C1 หรือว่าร้านไนอินครับโดยหนังสือจะทยอยเข้าสาขาใกล้บ้านคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับพิเศษครับสำหรับลูกค้าองค์กรที่อยากสั่งซื้อเกิน10เล่มขึ้นไปเรามีส่วนลดพิเศษให้กับคุณด้วยครับติดต่อมาทาง LINE ของ The Secret Sauce ได้เลยครับมาเรียนรู้ความเป็นผู้นำล่องหนด้วยกันนะครับทุกท่านรู้จักคำว่า nudge ไหมครับ N-U-D-G-E ถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลว่าการสะกิดหรือบางคนก็แปลว่ามันคือการดุลครับในปัจจุบันนี้มันคือวิธีการหนึ่งที่จะปลุกให้มนุษย์ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับถือได้ว่าเป็นหลักการและวิธีการที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากใน10ปีให้หลังที่ผ่านมาถ้าจะทำความเข้าใจลองย้อนกลับไปดูภาพนี้ครับเป็นภาพแมลงวันบนโถปัสสาวะแน่นอนครับแมลงวันนี้ไม่ใช่ตัวจริงครับเป็นสติกเกอร์รูปแมลงวันที่เขานำมาติดลงบนโถซึ่งแก้ปัญหาอะไรครับทำให้คุณผู้ชายที่ชอบปัสสาวะไม่ลงโถเนี่ยเล็งไปที่เจ้าแมลงวันผลที่ได้ก็คือโถปัสสาวะห้องน้ำชายแทบไม่มีน้ำกระเด็นเลอะเทอะอีกเลยการจูงจะให้เกิดพฤติกรรมต่างๆอย่างเจ้ากรณีของสติกเกอร์แมลงวันตัวจิ๋วนี่แหละครับที่เรียกว่า nudge หรือว่าการสะกิดซึ่งได้กลายเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดของโลกอย่างหนึ่งในเวลานี้ทุกวันนี้แนวคิดการสะกิดหรือว่า nudge เนี่ยใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับตัวอย่างเช่นการออกแบบผังของอาคารที่วางลิฟต์ไว้ในตำแหน่งที่รับตาคนก็คือคนหาลิฟต์ไม่ค่อยเจอครับก็ทำให้เขาเนี่ยจะใช้บันไดกันมากขึ้นผลที่ได้คือคนได้ออกกำลังกายกันมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้เกิดการประหยัดไฟด้วยนอกจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันแบบนี้ต้องบอกว่าแนวคิด nudge ถูกนำไปปรับใช้ในองค์กรธุรกิจรวมถึงการทำนโยบายสาธารณะของรัฐบาลในหลายๆประเทศเลยนะครับถึงกับมีการก่อตั้งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ศึกษาวิจัยด้านพฤติกรรมศาสตร์เพื่อทำงานร่วมกับภาครัฐโดยเฉพาะเลยครับผมมีโอกาสเดินทางไปที่ลอนดอนครับกับทางสถานทูตอังกฤษและตอนนี้ครับผมคุณชัชชาติและคุณสานนท์เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของ Behavioural Insights Team หรือว่า BIT ในย่าน Victoria Embankment ที่นี่มีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า Nudge Unit BIT ครับก่อตั้งครั้งแรกในปี 2010 โดยรัฐบาลสหราชอาณาจักรเป็นองค์กรที่ใช้ในการวิจัยและนวัตกรรมด้านพฤติกรรมศาสตร์มาสร้างผลกระทบเชิงบวกแก่สังคมหรือพูดง่ายๆก็คือทำหน้าที่ร่วมกับภาครัฐในการศึกษาวิจัยและทดลองเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของผู้คนและสังคมดีขึ้นครับในทุกมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติการศึกษาสิ่งแวดล้อมการเงินสุขภาพรวมถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาครับการทำงานของ BIT นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง Impact มากมายเลยครับผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คือการส่งข้อความไปสะกิดคนที่ยังไม่จ่ายภาษีครับวิธีการก็คืออะไรรู้ไหมครับเขาจะส่งข้อความไปบอกกับคนที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีว่าคุณคือคนส่วนน้อยที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีนะ
ซึ่งการสะกิดนี้กลายเป็นการสร้างบรรทัดฐานแบบเบาๆแต่ได้ผลอย่างเหลือเชื่อครับเพราะมันทำให้คนหันมาจ่ายภาษีกันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับการสะกิดหรือการหาแรงจูงใจจึงเป็นวิธีที่เขาเชื่อว่าได้ผลมากกว่าการออกกฎหมายมาจับกุมหรือว่าคุมเข้มด้วยซ้ำครับแล้ววันนี้ผมมีโอกาสมากๆครับผมได้พูดคุยกับคุณเดวิดฮาลเพิร์นครับเขาเป็นใครครับเป็นคนที่เป็นเจ้าของฉายา Nash Godfather ครับคือเป็น CEO หรือว่าหัวเรือใหญ่ของ BIT นั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้หน่วยงานเนี่ยเขาดูแลเป็นที่ปรึกษาข้างกายของรัฐบาลสหรัฐอาณาจักรก็คือทำงานคู่กับนายกรัฐมนตรีของสหรัฐอาณาจักรเลยครับโดยเฉพาะในเรื่องของการอินฟอร์มหรือนำนโยบายสาธารณะไปสู่การปฏิบัตินอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของหนังสือที่โด่งดังมากๆเรื่องนี้ครับ Inside the Nash Unit So can you tell us more about why behavioral science is important more than ever? Sure. So when we look at most of the big policy issues, they have very strong behavioural components. So for most developed and indeed developing countries, more than half of years of life lost, more than half, so in Britain it's about 60%, are to do with behavioural factors. Not what happens in hospitals, it's the fact that we're smoking or we're eating unhealthily or pollution like in Bangkok, is a big issue for our PM health. 2.5. Exactly. And so, why does it arise? A lot of it is behavioural. Why do parents drive their kids to school? Because everyone else is driving their kids to school, and so it's behavioural. Or education, how do you motivate a 15-year-old to study hard? It's about behaviour. Or people to pay their taxes or to recycle. So everywhere you look, and even, wars and conflict, what often drives is the human beings not getting on. Right. It's human behaviour. Right. People often don't like each other. What can you do to try and stop it spilling into conflict or not? And the strange thing is until recently, policymakers didn't study human behaviour. They just thought if they passed a law, the world would change. But of course, it doesn't necessarily. Right. So from your perspective, from your experience, how can we apply behavioral science in personal life as well? So actually, books like Inside the Nudge Unit, we often think about that. Because we're human beings too. So if on diet, for example, it's simple example. If you don't bring the candy into when you're watching TV, right? You'll eat it. Where did it go? Leave it in the kitchen. If you want people to exercise more, if you want to exercise yourself, generally you might get to the gym, but try and routinize it in your life. Just so I cycle into work instead of and I wouldn't think of doing anything different. Or things around saving behaviour, how do you make commitments and put money aside or whatever. So of course you can use it on your own behaviour. Or if you're trying to teach your kids, what's the right or wrong thing to say to your child? Don't say to them, when they get a test, we told you earlier, your child comes back with a test, you were a smart child. Say, that was a really good effort. That's a better thing to say. Encourage their effort and to strive when they reach difficulties. Right. So yes, we're all human beings and we're all in the persuasion game. When we implement policy from behavioral science research or tests and trial and errors, what are the biggest challenges that we might face? As I said, the first one is almost just to see what you can't see. So humans have blind spots. I have blind spots in our eyes. There are places you cannot see, but you can't tell you can't see them. Your brain is so good at covering up the blind spots. And that's true also about when we see other people's behaviour and we interpret it. We often have theories about why other people are doing things which may be wrong. As I said, humility, being prepared to experiment. And the implication is that if, for example, if Bangkok decides to say, we'll try some of this behavioural science, if you only try it on one thing, it may not work. A pretty good rule of thumb is if you manage to you do 4 different changes and one of them works, that's pretty good. It's probably true for most policy, but we never know because we never test it. So you really want to be prepared to think about it to be innovative. And a government, and it's people need to decide we're going to try some things that are different. And some of them won't work. And when the ones that don't work, don't give up on it. It's like, well, which ones did work? And double down. So, that's quite a significant thing. And often, we work with governments and they say, we'll try this, but let's do one thing, but it really must work. It's like, we can try and choose by learning from the rest of the world and things which have worked elsewhere, a pretty good guess at something which will be effective in a new context. But if you're going to do something innovative,
you should expect sometimes it won't work. And that's part of good government, right? Is to test, experiment, do it in small scale, Right. figure out what works before you scale it. So that's a very different way of doing government. Because most people come into government and they say, I have a plan, I have the answers, we're going to do this thing, we're going to march up that hill. Whereas actually you want to say, actually the thing is, this is really quite complicated. So we're not sure which will work better. We're going to test a number of things and we're going to have a kind of government which is humble and experimental and figuring out with our citizens what works and what doesn't. And then every year we're going to get better and better and better. That's a very different way of doing government, right? Right. So each government, each country, each society has their own, character, has their own terms and conditions, something like that. So when you try to apply this behavioral science, can we, duplicate or copy and paste from here to there, or we cannot do that? It's such a good question. So the short answer is we can't be sure. So when in Britain we started using this in Downing Street with David Cameron, we were drawing very heavily on North American evidence, often built from Harvard and Chicago. We really weren't sure whether things that worked there would work in Britain, which is partly why we tested. And similarly, we've worked in many countries in the years since. We have to be really careful because there are actual differences in the psychology of humans in different countries and places. So because something worked in one place doesn't mean it will work in another. And that's another reason why we think it's appropriate to be experimental and test and see if it will work here, will it work somewhere else? So not only if you're going to try something out, you might say 1 in 4, if you tried 4 different things, 1 will work better. That even if you've done that, you might then want to check again. Just double check and redo it. Is there a better version of it? So you're right, you shouldn't just assume. It's a good idea to look at what other people have done. And ปัจจุบัน BIT มีสำนักงานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกครับอย่างเช่นในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แคนาดาฝรั่งเศสสิงคโปร์ลาตินอเมริกาซึ่งแต่ละประเทศต่างมีบริบทเงื่อนไขและโจทย์ที่แตกต่างกันออกไปเรานำแนวคิดและวิธีการที่ได้ผลจากประเทศอื่นๆมาลองใช้ได้แต่นั่นไม่ได้การันตีนะครับว่าจะสำเร็จได้ในพื้นที่ของเราหัวใจสำคัญที่คุณเดวิดพยายามจะบอกก็คือเราต้องทดลองตรวจสอบและประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับบริบทของเรา So a big role that the Behavioural Insights Team plays these days is to, by taking things that worked in different countries and then saying, well, we think this would work over here. That's a sensible thing to start, but still test it and then replicate. The surprising thing in some ways, more than we thought, is how much things do seem to work and move from one country to another. So prompting people, for example, in one of our very famous early trials, people were late paying their tax, which is to tell people something which is true, which is most people pay their tax on time, and you're one of the few yet to do so. 15% increase in payment rate. We took it, for example, not long after that to Guatemala, where far fewer people do pay their tax regularly. Still, people were so surprised to be told the proportion that did pay their tax, it still worked. It was highly effective as an intervention. It has been striking that there are a number of the interventions we've worked on have transferred between countries, but we shouldn't assume that they all will or do. นอกจากการจัดเก็บภาษีของคนอังกฤษที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจนหลายๆประเทศนำไปทดลองใช้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ครับที่ทาง BIT ร่วมมือกับภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหาในมิติต่างๆครับเช่นการสร้างความร่วมมือเพื่อลดการค้างชำระค่าประกันสังคมการปรับปรุงการจัดการโรคเบาหวานการวัดอคติในพฤติกรรมทางการเงินการสนับสนุนให้แรงงานข้ามชาติกล้าขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดการล่วงละเมิดและยังมีโปรเจกต์เกี่ยวกับสัตว์และสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการช่วยชีวิตช้างด้วยแนวคิดพฤติกรรมศาสตร์ครับ I'm not sure that it has been developing or not. So what is the future of behavioral science? It's still very much a frontier area, still quite young. There are, in some ways, even though, BIT has run more than 1,000 interventions, but we are aware that we're often just scratching the surface. So we think there are many areas where behavioral science has yet to be applied. There are lots of issues of poverty and disadvantage, of economic growth, of conflict, for example. We have yet to really use these to scale. So we think there's lots more to do. There are lots of these cultural differences of what will transfer and what will not. The fact is, the world is full of policy problems which we haven't solved, and we have a long way to go. So it's an area we continue to be active on.
We're in the process at the moment, we hope, of setting up with a number of universities a centre for excellence to keep pushing those frontiers methodologically and understand. If you're a young person and you're trying to decide what to do in life, now you have a new choice. You might become a behavioural scientist and see if you can save the planet or make us live longer or stop a war somewhere. So that's pretty exciting, I think. So don't worry, there's plenty of problems still to fix. Plenty to do. Thank you for your time. I appreciate it. Thank you. Thank you so much. Not at all. ปัจจุบัน BIT เป็นองค์กรที่คนมากมายทั่วโลกต้องการจะมาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็อยากจะนำแนวคิด Nudge นี่ไปประยุกต์ใช้นะฮะสำหรับทุกท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับผมได้ถอดรหัสเป็นเฟรมเวิร์กมาให้ครับที่ทำให้การ Nudge นั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายและเห็นผลได้ในแบบของคุณเองเขาแบ่งออกเป็น4ข้อนะครับคือคำว่า East EAST E Easy ทำให้ง่ายไม่จำเป็นต้องยุ่งยาก A Attractive ทำให้น่าดึงดูด S Social ทำให้เข้าถึงคนหมู่มากหรือเป็นที่นิยม T Timely ทำให้ถูกที่ถูกเวลา4ตัวอักษรนี้ครับน่าจะเป็นเฟรมเวิร์กง่ายๆครับที่เวลาคุณอยากจะนัชอยากจะสะกิดเนี่ยให้คิดถึง4ตัวอักษรนี้ไว้เสมอครับ Easy Attractive Social Timely และทิ้งท้ายครับถ้าเกิดเราจะใช้แนวคิด Nudge ให้ได้ผลหัวใจสำคัญที่คุณเดวิดเน้นย้ำในการสัมภาษณ์นั้นก็คือเราต้อง Taste Learn Adapt ก็คือทดสอบเรียนรู้จากผลลัพธ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทหรือ context นั่นเองครับ